Eso no es un león. Entonces acércate, ¿qué es? Eso no es un león, es una ave peluda. Es idéntico a un león. Ay, que no es un león. Déjame verlo de cerca. Disculpa. Ok, a ver qué tenemos aquí. ¡Es un león! ¡Corre por tu vida! Espera, Timón, no te vayas, Timón, ven, es solo un cachorrito. Se hará más grande. Nos lo quedamos. Podemos